Di sebelah kanan wasit. Randy berpasangan PS, dan di sebelah kiri wasit, Romi berpasangan dengan Andreas Servis, 0-0, naik. 1-0. 2-0. 1-2. 3-1. 4-1. 2-4. 5-2. 3-5. Keluar. 6-3. 7-3. Tidak sampai. 4-7. 8-4. 5-8. 6-8. 9-6. 7-9. Ada, Pak? Aman di dua. Aman. 10-7. Keluar. 8-10. 9-10. 10 sama. 11-10, tembak. Jangan jauh-jauh. Petunjuk, petunjuk. Petunjuk. Harus menang. Apa? Main masuk lapangan. 11. 12, 11. 12 sama. 13, 12. 14, 13. 15, 12. Cuma tong dua susah. Cuma tong dua. 16, 12. 17, 16. Kalau ular naik, main. 14, 16. Keluar. 17, 14. 15, 17. 18, 15. 16, 18. Masuk. 17, 18. 19, 17. Keluar. 18, 19. Match point, 20, 18. Keluar, game set, 21, 18. Set kedua, pemain siap, 00, main. Keluar, 1-0. 2. 3-1. 2-3. 3-1. Cari botol. Cari botol. 4-3. 5-3. 4-5. 5-1. Sudah sampai. 6-5. 7-5. 6-7. 7-1. 8-7. 8-1. 9-8. 9-1. 10-9. 10-1. 11-10 untuk Hock. Siapa itu tadi? Siapa itu? Kalah waktu mau. 11-10, main. 11 sama. 12-11. 12 sama. 13. 14-12. 13-14. 15-13. 14-15. 16-14. 17-14. 18-14. 15-18. 16-18. 19-16. Match point, 20-16. Game satu, 21-16.